Pila ya teh? Ini pwede nih sok don? Oh. Di merag 340. 340. Udara. 340. Okay. Salamat part. Balik ako sunod part. So sa Tagbilaran guys, iba nang magamit og sarilas while mag-drive og motor. So ipalit ko usa ani kay dito makabayad og 1,000 pesos. So guys, kaning auto nga gisakyan kay baligyain ni siya. So whoever og isa interested in yung palitan ng auto, dara ang picture og details sa akong description. And barato ra ang baligyan namo ni guys. So the model ani is Kia Rio 1.4 engine, manual, gasoline, and mura. Life has its music, life has its song. Life has its music, life has its song. Happy birthday to you. Happy birthday. Hindi siya wishes yung birthday hindi. Kailan na edad mo? 6 years old. Guys, birthday hindi karon. Birthday hindi. Dodo! Okay. Asa ba maestro niya? O dara eh. Maistruhan. Yun, maistruhan yo. So karon guys, birthday ni Inday. It's July 5, 2018. Yan nag-andam ni sila mama are. Na kami ni Ron sa dani guys. Upaburot mi sa mga balon kay ibo ka og mga bae kay ni kanang uso nga kanang sweet 16 bitaw. So dapat bongga gamay or bongga ang birthday ni Inday karon. Okay Ron? Sige na. Sugod na ta. Kaya na. Life has its music, life has its songs of love. So guys, last na rin nga balon. Okay. Kaya Ron, bilatan Ron. Bilatan ka balon. Kani Ron, ito na ipilit ano yung taas. Ni Ron, ano Ron, game? Okay. So guys, after 2 hours of setup, mama nagyod mong gihimo. Namong gihimo ni Ate Maribek o Mama, Ron, Papa o Ate Maribek to. Pa guys, ignore kay guys oh. Iyay, muna niya pa. Ato ning kono niya. Tuluman ato niya. Pa guys, Para pa. guys. Oh guys. Wala ka diha, ani. Karon guys, ato sa montage atong gihimo. Life is but a dream, it's what you make it. Always try to give, don't ever take it. Life is but a dream, it's what you make it. Always try to give, don't ever take it. Life is but a dream, it's what you make it. Always try to give, don't ever take it. Life is but a dream, it's what you make it. Always try to give, don't ever take it. Nakoy klase.
5:30. Natunog pagod sa birthday ni Inday pa. Life has its music, life has its song. Ang ang klase. So last year guys, birthday ni Inday. Ginaong gatag niya is fish crackers. Hi. Wow. Happy birthday to you. Rockers, the boat one. So naka-remember mo, last year ang gatag di mo kay katong fish crackers. Ano man eh, walang hangganang... Kuya, seryoso ka? Last year kayo mo man sa di mo gihotog. Ano may kay mo? Tog na ta? Kita ko sa yung story, kuya. Katong kasimsot. Si Koan mangguto, si Charles ang kaga ko. Filler po ko. Ako mudo. Ikaw. Ako mudo. Charles, oh. Dara picture guys oh. Hey, hey, hey. Nay! Nay! Sige na ba? Ito na ka itong video na birthday na mo. Ito na ako karon. Pero ganahan ko sa yung ID ron. Tawar ko na kina ituman yo. Helen. Palibre be. Nanay Helen. Ma. Ako na ba? Ma ako ba ito ni Mano? Karing gagako sinlay ba ano? Charles manggod. Ako muna. Wala, filler. Si Charles lang. Ako mudo. Gi-story pag yun niya, lagi mo nga mura, dinilak ko ito ngayon mo. Ako muna eh. Ako muna Charles. Ako muna. I won't give up on us. Mura kag nasa the streets to Jesus. Even if the sky